Shalom, bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi. Reka mbifurize ubuntu bwa Kristo Yesu bwiyongeranye ku buzima bwanyu. Turabakunda ngene muhora mukurikirana ibiganiro byacu. Yesu abahezagire. Ejo nariko ndabaganiriza ijambo rivuga ngo ceyuke ku buzima bwacu. Bavandimwe, ndagusengeye ngo ceyuke ku buzima bwawe. Hari igihe ubuzima bwacu tubaho mu buzima bw'umwijima kanaka. Ariko naragusengeye n'ubu ndagusengeye ngo ceyuke ku buzima bwawe. Reka ijambo ry'uyu munsi riravuga ngo Imana ikuremere inkuru nziza muri kuno kwezi. Imana ikuremere inkuru nziza muri kuno kwezi. Haleluya. Imana bavandimwe, inkuru nziza. Imana ikuremere inkuru nziza. Mu kwezi kwa gatandatu nibwo Mariya, haleluya, yagendewerewe na marayika. Aramubwira ngo ugira ubuntu. Umwami Imana ari kumwe nawe. Haleluya. Amubwira amakuru, inkuru nziza yuko azobyara umukiza wacu Yesu Kristo. Mu kwezi kwa gatandatu. Uko kwezi ndakwifuriza inkuru nziza. Hari igihe twumvise ayandi makuru ababaza imitima yacu, ariko kuno kwezi reka nkwifurize umwami Imana akuremere inkuru nziza. Haleluya. Umwami Yesu akuremere inkuru nziza. Dusome mu gitabo cy'imigani igice cya 15 umurongo wa 30 haravuga ngo mu maso hakeye hanezeza umutima kandi inkuru nziza zishira imisokoro mu magufwa. Inkuru nziza, haleluya, zizazishigira imisokoro mu magufwa. Mu maso hakeye hanezeza umutima. Reka nkwifurize umwami Yesu akunezereze muri kuno kwezi. Mu maso hakeye hazanezeza umutima kandi inkuru nziza zizazishira imisokoro mu magufwa. Ndakwifurije umwami Yesu azakuremera inkuru nziza muri kuno kwezi. Uzanezerwe. Haleluya. Iceyuke ku buzima bwawe. Hari inkuru zawe zoba zaragaraniwe ahantu. Umwami Yesu akuremera inkuru nziza. Imigani 25 umurongo wa 25 haravuga ngo kuko amazi apfutse amarera umutima ufise inyota. Amazi apfutse, amazi akonja akanye, amerera wa mutima unyotewe cyane. Nibwo inkuru nziza zimera zivuye mu gihugu cakure. Haleluya. Ndagusengeye cyane umwami Yesu akuremera inkuru nziza. Haleluya. Umwami akuremere inkuru nziza. Ndakwifurije bene data, inkuru nziza zaziriyo. Inkuru nziza yavuze gute Salomo ngo kuko amazi afutse amerera umutima ufise inyota, niko n'inkuru nziza zimera zivuye mu gihugu cakure. Niko n'inkuru nziza zimera zivuye mu gihugu cakure. Reka nkwifurize ngo umwami Imana akuremera inkuru nziza. Uremerwe inkuru nziza muri kuno kwezi. Haleluya. Muri kuno kwezi kuri uyu munsi wumve inkuru nziza. Haleluya. Reka mfate kano karorero k'abana banyamibembe mu gitabo c'abami bakabiri igice cy'indwi umurongo w'9 haravuga ngo hanyuma baravugana bati ibyo tugize sibyo kuko uyu munsi ari umunsi wo kuvuga inkuru nziza. Haleluya. Oh, haleluya. Umva, ndagusengeye inkuru yawe izogushikire. Haleluya. Barabwirana bati iki si igihe cyo guceceka ahubwo ni igihe cyo kuvuga inkuru nziza. Bene data, abanyamibembe bari baratawe hirya igisagara cy'Abisirayeli cyari gifite ikibazo cy'inzara, bari baruhijwe bamerewe nabi. Oh, haleluya. Bano banyamibembe Imana irabakoresha, ariko mbere yuko Imana ibakoresha Elisa yari yahanuye bukeye bwaho, yari yavuze ngo ejo ifu igororotse izogugwa amafaranga make cyane shekeri imwe. Ngo umusodo umwe aravuga ngo naho Imana yotobora ijuru ngo ntibizoba. Elisa aramubwira ngo uzobirabisha amaso yawe gusa, ariko ntuzabirya. Agira ngo nimiza, kuko Elisa yari yavuze umugaragu w'Imana. Oh, haleluya. Abantu banyamibembe inzara yabariye cyane, barabwirana ngo ko twishwe n'inzara tukaba tugorewe hano, reka tugende kuri bariya Basiriya no gupfa twapfuye. Barabwirana ngo bagende. Imana ikoresha ya maguru y'abanyamibembe. Amaguru y'abanyamibembe Imana irayakoresha. Amaguru yabo irayakoresha, baragenda. Haleluya. Ngo batambutse Abasiriya bakumva ngo n'amashari n'ibigwanishwa bikomeye. Baravuga abo bantu ego twafashe amateka barirukanga. Bano banyamibembe ngo binjira mu ihema rya mbere barariye, bari bashonje. Ijya kabiri, ijya gatatu bararya barahaga. Ngo barabwirana ngo mureke tuje kuvuga natwe inkuru nziza. Mukundwa uri kurankurikirana, uku kwezi inkuru yawe nziza izo gushikira. Inkuru yawe nziza. Hariho dosiye warukeneye Imana igukorera igitangaza. Hari telefone warurindiriye amezi 5, warurindiriye imyaka ingahe, warurindiriye. Haleluya. Ndakwifurije umwami Yesu akuremera inkuru nziza.
Haleluya. Umva, abanyamibembe hanyuma baravugana bati ibyo tugize sibyo, kuko uyu munsi ari umunsi wo kuvuga inkuru nziza, natwe tukaba dufuye kwihorera. Nitwarorera ko buca bizodusubirako, nimuze tugende tubarire ab'ibwami. Haleluya. Nimuze tugende tuja kuvuga amakuru meza. Amen. Mukundwa, ndagusengeye ng'umwami Yesu akuremera inkuru nziza kuno kwezi. Haleluya. Nuko baragenda barabahamagara, abashibamye ibirembo by'igisagara barababariye bati twagiye mu nsago z'Abasiriya, dusanga hatarangwa n'umuntu n'umwe, atanagakakaza, atana amafarasi n'indogoba ziziritse, kandi amahema ari uko yakabaye. Maze abo bashibamyi bahamagara abo mu rugo ibwami barabibamenyesha. Amen. Bavandimwe, ndabashimiye cyane, ndabasengeye ngo umwami Yesu abaremere inkuru nziza. Bano banyamibembe barabwiranye ngo ikizigiye cyo guceceka, ahubwo ni igihe cyo kuvuga inkuru nziza. Ndangirize muri Yesaya 52:7 haravuga ngo erega ibirenge uzanye inkuru nziza ni byiza ku misozi. Haleluya. Ibirenge uzanye inkuru nziza. Ndagusengeye ngo nawe ubwawe uzojana inkuru nziza ku misozi, akamamaza iby'amahoro, akazana inkuru nziza z'agakiza, akamamaza iby'agakiza, akababarira abisiyoni ati Imana yawe iri ku ngoma. Semeni amen. Yesaya yavuze ibintu bine. Yaravuze ngo akamamaza iby'amahoro. Ndagusengeye ngo kuno kwezi uzumva amakuru meza y'amahoro, amakuru meza azoruhura umutima wawe, inkuru nziza y'amahoro. Haleluya. Akazana inkuru nziza y'ibyiza. Amen. Ndagusengeye ngo Imana igweze inkuru nziza y'ibyiza. Imana ikuremera inkuru nziza y'ibyiza. Hari ibyiza wari ukeneye kumva, hari ibyiza wari ukeneye kubona, umwami Yesu akuremera inkuru nziza y'ibyiza. Haleluya. Akamamaza iby'agakiza. Haleluya. Urakeneye inkuru nziza y'agakiza mukundwa. Amen. Icyakana akavuga ngo akabarira Isiyoni ngo Imana yacu iri ku ngoma. Imana yacu iri ku ngoma, nayo ni iyindi inkuru nziza. Oh, haleluya. Imana yacu iri ku ngoma. Kuno kwezi umwami Yesu akuremere inkuru nziza. Mariya yari yicaye atekereje, abona marayika araje amubwira inkuru nziza. Nawe umwami Yesu aza kuremera inkuru nziza. Cyeyuke inkuru nziza zishike ku buzima bwawe n'umuryango wawe. Turagukunda Yesu, ni wowe uzurema inkuru nziza. Ndasengeye umuntu uri kurankurikirana ngo umuremere inkuru nziza uku kwezi. Haleluya. Aremegwe inkuru nziza. Glory to Jesus. Uku kwezi mwami umuremere inkuru nziza. Uku kwezi Yesu umuremere inkuru nziza. Haleluya. Uremere inkuru nziza y'umuryango we, uremere inkuru nziza abana be, ubabaremere inkuru nziza. Haleluya. Urakoze, turagukunda Yesu. Cyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu. Amen. Yesu abahezagire. Mana, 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 mana,